Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijak kha phantok, aluk, akran khai thok rwui chanani hinwi. Masingni jorao belai no phantok thogo, berma bwtwi phan chadi, chakhwtwi phan chadi, mosdeng phan chadi, masingo hwnkhe belai no phantok thogo. Hwnkhe ang tini thok rwi chanai, ekdom kaham kaham, mo hai, chikon chikon bo thogo, haiya khe kotor kotor phantok bo thogo bo hai. Tabuk phadi hwnkhe helep bai granai. Phantok no ang kuchi kuchi khe helep kha, aluk no bo resep rwi khe helep kha, tei akra no bokhorok thegwi, bokhorok khibiwi bokhorok theka. Tabuk sunai, sunai norok nangkha khe kuchi kuchi ya phano kolok kolok khe phano phantok rai chai mano, ang khe kuchi kuchi khai rwkha jotono gele rwna hwnwi. Nahardi, suwi nakha kaham khe poriskar khai tabuk songma digi thanai. Songnani bagwi ang oro nakha, piyaj, berma tai moso kwthang phekogwi nakha, akran bo suwi nakha, tabuk karai boksa sinai. Karai boksa kha thok bo tungkha, tabuk puila piyaj ridi sinai. Piyaj no kisa kolwi ri rwano. Piyaj kwchak kwchak khai motomo. Hinkhe o jorao mosono bo ri sino, mosono bo kwchak kwchak khainani bagwi, jate phantok bai baksano maio sapigwi chai mano mote khaiwi. Mosono bo kwchak kwchak khlainai. Moso kwchak kwchak wngmani yagulo hinkhe tabuk kisa kolwi rwnai, kolwi berma rwi rwnai. Berma rwui kolnai, berma thok kutung rwkha hwnkhe taratari no goli o. Abo hai khe kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel kwtal wng tongkha, norok ani channel no subscribe khai rwdi tei ani video no like rwdi tei share khai di nokni friends tei family rokno. Aswkno hambai. Nahardi berma gelemani yagulo tabuk o phantok bai aluk no ang rwi rwkha, tabuk kaham khe kolnai. Jotono kol bainai, obo thok phnang bainai. Ang oro swtwi bai tei som riya kho tabuk rinai. Som rinai 1 chamuch puila ri rinai, ompore ta kisa ri rwano 1 chamuch ta kisa muini onusari norok som rwdi. 1 chamuch wngwi tei kisa rwkha, tak swtwi 1 chamuch rinai, wngkha tei kunu rwna nangya. Norok nangkhai jira powder rok rwi chana khe chai mano, ang khai riya, mo hai khe no thokjago. Obono tabuk kaham khe mix khai kolwi rwbainai. Nahardi kolwi rwbaikha jotono, tabuk bono kaham khe haino hai kolwi kholobwi ri rwnai mojinani bagwi. Ang bwtwi riya phantokno, obo hai kheno chanani hinwi goli rwui. Tabuk hor bo kom khai ri rwkha. Kholobwi tonnai 5 minute yagulo nahardi mo hai wngkha, tabuk kolwi rwnai kisa teibo kokolna nango, hor bo ang kom khaino rwkha, tamni bagwi hinkhe khamplainai se, aboni bagwi bwtwi kwrwi ba. Obo hai kheno kokolwi kokolwi bono muphunai, phantok alukno muphunai, obo hai kheno. Nahardi bwtwi nongkhorna suru wngkha, o jorao tabuk akran ri risinai. Akran no ang raliya, norok nangkha hwnkhe raui phano rwdi kwchar tei phekon phekon haiya khe gura gura khe phano rai ri mano. Norokni muchung twi gura gura khe rakha hwnkhe bahan rok kagwi thangkha hwnkhe khe busurok wngo hwnwi ang khai raliya. Masa masa khaino rwkha. Nahardi mo hai khe kolnai tabuk swrabwi se hai khe phantok bo munwi phaikhe iko nahardi. Obono tei hai kheno hor kom khai muphun bainai, alukno bo muphunnai, tei akran phantokno bo bebakno muphunnai. Ang bwtwi riya, bwtwi riyaui no chanai. Nahardi kisa sa chengwi thangkha, gele kha kaham khaino norokno phunugano nahardi mo hai wngkha. Chanani se jora wngkha, ang hor bo off khlai rwkha, mui mungkha, tabuk chai mankha, taisa malai phinai norok bai haino hai next video, tinini bagwi swkno hambai.